Virginia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Cecil Lagman, Adeline, Pedro, Marcelina, Luciano, Dominga, Romeo, Grayson J, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Piping Bituin, Santiago, Victoria, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Resting and Carling, Berting, Rosario, Alistar, Sunrise, Mario, Jim Monks, Oscar, Bobet Salonga, Mark Brown, Angelina, Roel Antonio, Rebecca, Rowena, Federico, Zenaida, Roland, Noel, Gina, Aida, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Lydia, Segunda, Roberto, Isidoro, Alfredo, Barbara, Nicolas, Esteria, Aldrin, Benji, Boy, Jose Senior and Junior, Endong, Esong, Simang, Paulito, Julita, Pablo, Eduardo, Jesusito, Jimmy, Julita, Isabelina, Andrea, Ezekiel, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Richard, Valentino, Anastasio, Tranquilino, David, Luding, Pedro, Rick, Angelita, Maxima, Oliva, Francisco, Teresita, Apolinaria, Leonides, David, Policarpio, Herman, Alkim, Virgilio, Julieta, Pecson, Wigberto, Sofia, Antonio, Bernadette, Nica, Gregorio, Kirby, Dionisio, Maria, Miguela, Carlos, Emerenciana, Ignacio, Sofia, Benjamin, Odilon, Villamor Junior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anti metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kapitu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pasalamat king Dios, king dadalakit na katamu ibat karing kekatamung kasakitan, papunta king kanawan, ibat karing kekatamung kalungkutan, papunta king kaganapan ning tula na. King katahimikan da ring kekatamung pusu, panamdaman at ganakan tamu nung makananu na katamung kaluguran at luluguran ning Dios. Panupaya karing kekatamung kakulangan at pamikasala. Ganakan tala retang dakal a beses, e tamu tikyan ing keyang kautusan, e tamu memintu karing keyang batas, e tamu meging malugud karing pakakalulu at magkakasakit. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban mibalik ing kapamintuan at kapakumbaban karing kekatamung kapilubluban. Ginung Jesus, makananu keng mabiasa kekang mamatawad karing mekapanasakit kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, makananu keng mabiasa kekang maging mayap karing mekasugat kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, makananu keng mabiasa kekang manalangin para karing miyatad kaplas at pinsala kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu ya ing dalan ning kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung tangka ya ing panyulung ning katutuan. Ibuklat mu ring mata mi karing kekang dapat, ding balugbug mi king siwala ning kekang aus, ban ing balang dapat mi maging karagdagan ya king kekaming pamakirake king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu ming Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu karing memalen ning Israel, magpakabanal kayu, uling aku, ing Ginung kekayung Dios, banal ku. E ka tatanamua laban king kaninu pa man, nune makipagsalita kayung tapatan keya, ban e kayu mikasala king uli na. E kayu magbenggansa kaninu man, ni misinup samang lub. Luguran ye ing kapara yung tau, antimo ing pamaglugud yu king sarili yu. Aku ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu malumbis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malumbis ya't mapaglunus ya. Ing Ginu malumbis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malumbis ya't mapaglunus ya. Ing Ginu malumbis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malumbis ya't mapaglunus ya. Ing Ginu malumbis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malumbis ya't mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya, keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu malumbis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malumbis ya't mapaglunus ya. Ing Ginu malumbis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malumbis ya't mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan, keyang patawaran, at king sablang sakit, pakayapan na ku. King kamatayan, kakabus na ku, ing lugud na't lunus, pagkalub na kanaku. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. E ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tamung kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatamung dewakan at kamalian. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu king Ginu ring kasalanan tamu. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ding ating takut king kadiosan na. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e yu wari balu king templu na kayu ning Dios, at ing Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninuman siran ne ing templu ning Dios, ing manyira siran ya naman ning Dios. Uling ing templu ning Dios, banal ya, at ikayu ing mismu ing templu na. E na sukat pipiratnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip ing biasa ya agpang king paglalawe ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu king arapan ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili dang katosuan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu king alang kabaldugan ing pamanisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie, at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun, at ing pangaintungul, iting sabla kekayu ngan. At ikayu, kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, mata libe king mata, at ipan libe king ipan. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, e ye ablasan marawak ing taung dinapat marawak kekayu. Nung ating tampaling keka king wanan mung pisngi, irap mya naman ing kaili mung pisngi. Nung ating mandalum keka ba nya mung akua ing kekang baru, ibie mu keya pati ing kekang balabal. Nung ating mamilit kekang papusan na ing karga na kilub ning metung a milya, pusanan mu nang anggang aduang milya. Nung ating manyawad keka, dinan me, at nung ating mandam keka, param me. Dimdam yu namang mesabi, luguran me ing kakaluguran mu at pikasaman me ing kasalang mu. Dapot aku ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Kanita, maging tune na kong anak ning Ibpa yung atsu banua. Uling ing Dios, papaslag ne ing keyang aldo karing marawak at karing mangayap a tau, at ipagkalub ne ing keyang uran karing darapat mayap at karing darapat marawak. Nanung ablas ing kekayung paninayan king Dios, nung luluguran yu la deta mung lulugud kekayu? Agyang deng talapaningil buis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kaluguran yu ilang pakisabian yu, atin waring e karaniwan karin? Agyang ding pagano, makanyan la daraptan. Inya sukat kayung maging ganap, nung makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu? Amis ku pung migigising maranun magmisang alas 6. Sana pu mibata kayu uling maralas yu na ku pung akakit na naman kanini. Kamusta kayu pu? Ini pung kuwentu ngeni, kuwentu-kuwentu ya mu pu ne. Paboritu ne pung Tita Tikya ini, ampo i Tita Virgie. Paboritu de pung kuwentu ini. Kuwentu-kuwentu ya mu pu ini, e pu tutu ini ne. Pota pu balayu maindredus ku. Migmana ku mu pu kekayu. E ku pu balu nung tutu. Maindredus kayu pu kanu reng tau Betes? E ku pu balu nung tutu. Tutu pu? Ay, tutu pu kanu. Kekatamu mu pu ing kuwentu ngeni ne. E yu pu panguwentu agyang kaninu. Kumwari ala pung live. Anya pu kanung misan ating paring magpakumpisal. Salikut tanya mu pu king lagyung Raul. Pero e pu De Los Santos, e pu De Los Santos. Amu, Angelo Manalbe pu siguru ya mung kanini. E pu De Los Santos apelyidu. Uning balang aldo a magpakumpisal ya king pisamban, metung la mu kasalanan, sasabian deng tau kaya. Balang lalapit keng kumpisalan, o ini pu ing sabian da, "Among, patawaran yu ku pu. Mekiabe ku pung ating asawa," nganang makanyan. Pane pung makanyan ing lalapit da kaya, "Among, patawaran yu ku pu. Linabag ku pu king kanam a utus," nganang makanyan. "Among, patawaran yu ku pu, balaku teleserye ya ing bie, mekiabe ku pung ating asawa." Pane makanyan. Tang pipila kaya king kumpisalan, no, bala mimua ku pu king kukuwentu ku, a. Pane makanyan ing, uning ining paring ini, mapali ya buntuk, inya mangaopera ya. Pero aliwa pu ya mung Raul tamu ini, ha? Aliwa pu ya ini. Aliwa pu ya ini. King mua na, anyang tutuking Dominggung misa, misang Dominggung makanyan, sabi na karing tau, "O, ba't pare-pareho ko kukumpisal kanaku?" nganang makanyan. Uning siyempre, e na naman pu apigilan nung makanita talaga ing karelang kasalanan. Sabi na, "O sige, makanini ing pisabian tamu ne. Gawan kung batas manibat king aldo ngeni," nganang makanyan. "Balang mangumpisal king parokya ngeni, makanini ing kasalanan na, ing sabian na king pari, 'Among, patawaran yu ku pu, menakbag ku pu king tete,'" nganang makanyan. O, yan namu pu ing sabian yu kaku, ba, inte, masyadung matsura king pakiramdam ku, ngana. "Among, patawaran yu ku pu, menakbag ku pu king," okay, makanyan pu ing kasalanan da. Ngeni, mipas no ya balugbug ya, Among. Balang lalapit kaya, "Among, patawaran yu ku pu, menakbag ku pu king tete." Mipas no ne balugbug ing pari. Agyang pare-pareho uni, e na matsura king pakiramdam. Uning uni ing problema. Magbakasyun ya i Among. 1 year. Ating kalibe na, anak yang pari, ing lagyu na Gian, pero e pu Sagum apelyidu. Aliwa pu yaku ita. Lukluk ya magpakumpisal ining bayung pari king karelang parokya. Balang damdaman nang pipila kaya, "Among, patawaran yu ku pu, menakbag ku pu king tete," nganang makanyan. "Ay, ay, anak, e mu kasalanan yan," ngana, makimimingat na kabu king tutuki, ngana. E de, masaya yang linwal ining mangumpisal, e na naman kanu kasalanan, mimingat ne susunud. Ing migtaka ing pari, tuki-tuki la rin, "Among, patawaran yu ku pu, e ku pu miningat, menakbag na ku na naman pu king tete," ngana, "Ay, anak," ngana makanyan, "pagawa ya ing tete yung yan, e mu naman kasalanan, mimingat na kayu mu keng tutuki," nganang makanyan ning bayung pari. Apan, amanan-manan, o, ulit-ulit lang manganakbag king tete dening parokyanos keni, sabi na, "Pagawa ya ing tete yung yan," ngana. "E mu naman kasalanan yan," ngana. "Kasalanan na ning munisipyu yan," ngana makanyan, "nya manganakbag ko king tete," nganang makanyan. Uning mapali ya naman pu buntuk ining bayung pari, nya mangaopera ya naman. Aliwa pu yaku ita. Tutuking Dominggung misa, nga sabi na, "O, ba't pare-pareho ko kasalanan?" ngana, "Ayu naman kasalanan ing manakbag ko king tete," nganang makanyan. Maibilangan deng tau. Bawal pu ini, ha, bawal panyabian ing king kumpisal. Kuwentu-kuwentu mu pu ini. "O, ba't pare-pareho ko kukuwentu kanaku, menganakbag ko king tete, ayu naman kasalanan yan." Maililangan deng tau, maililangan deng tau makanyan. "Ba, o ba't maili kayu?" nganang makanyan, "Pagawa ya ing tete yung yan," ngana. "Kasalanan nang mayor ampong konsehal yan," ngana. "Sisimba ya pa mu," ngana, deng konsehal, ngana. "Sisimba ya pa mu," ngana. Maililangan deng tau, ampo i konsehal, sisimba yang makanyan. Ngana nitang pari, "Ba, konsehal," nganang makanyan, "o, maili ka naman," nganang makanyan. "Ing asawa mu, atlu neng beses menakbag king tete." Ang hindi nakagets, mamatay sa inggets. E ko mipatudtud potang bengi, bala kayu. Kareng makanyan a kapalyarian, apilit talang tutukyan deng batas, agyang pang ala no king kontekstu, ala no king panaun. Aintindian tamu nung makananu tang ating dapat malino panlalawe nung nanu ing silbi da reng batas, at nung nukarin da katamu sukat idala reng batas. Mayap la reng batas, at dapat la ping pamintuan deng batas. Uling antabayanan da katamu ngaku pin, ban e tamu masira, at ban e tamu makasira. Pero king kamatutuanan, o te yu man pu pansinan, dakal tamu batas pamintuan, kareng sarili tamu mu, at tutukyan, pero lalus tamu mu yatang mipapakaruk, masisira at mikakasala. At ini pu ing Ginu tamung Jesucristo. Kaniting Domingo ngeni, migit king panabilin na niang milabasang Domingo, king lawan taya ing pusu at kabaldugan na ning batas, bayu at kabang pamintuan taya, ngening Domingo ngeni, agkatan na katamung lawan ding sarili tamung batas a paniwalan at pamintuan, at ausan na katamu ngening itulid la reti at mamintu naman king batas nang Kristo. Dakal pu batas. Ating batas ning tau, a minsan o maralas, kailangan mitulid king batas nang Kristo. King kekatamu pung ebanghelyo ngening aldo, ing batas ning tau ngana, mata libe king mata, ipan libe king ipan, the law of retaliation, lex talionis. Nung nanung kinua ra keka, ya mu rin ing kuanan mu king kapara mu. Nung pete de ing kapatad mu, paten me ing kapatad mu. Makanyan ing batas kanita. Pero ing batas nang Kristo ngana, e ye ablasan marawak ing taung dinapat marawak. Nung ating tampaling keka king wanan mu, hirap me naman ing kaili mu. Ing batas ning tau ngana, luguran me ing kapara mu, pikasaman me ing kapate mu, ngana. Pero ing batas nang Kristo, luguran yu ring kasalang yu, ipanalangin mu ring lulupig kekayu. Ing batas ning tau ngana, luguran mu ring malugud keka. Pero ing batas nang Kristo ngana, luguran mu ring sabla, anti nung makananung ing Dios agyu no ngan luguran, maging ganap kayu, anti nung makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. King makuyad a amanu, ing batas ning tau makanini. Gumanti ka karing menako keka, mikapali ka, mua ka karing mekapanasakit keka, mamili ka mu karing malugud keka. Gumanti ka, mua ka, mamili ka. Pero ing batas nang Kristo ngana, e ka magiganti, mibata ka. Luguran mu ring kapate mu, ipanalangin mu la, e ka mamili, luguran mu ring sabla. Sige pu. Mibalik tamu karing simpli tamung batas a paniwalan. E ko pu mimimua nung subukan talang balikan at layun bayuan ing panlalawe tamu karing sarili tamung paniwalan. E ko pu mimimua ne, subukan talang intindian at bayuan. Kutnan da kayu, patse pu ating mete. Nanung bawal, potang ating makaburul? Bawal? Bawal? Mumuna. Bawal mamalis. Bawal mamalis, ngara. Kutang ku pu kekami, bakit bawal mamalis? Ah, basta, sinabi ng apo mu, bawal mamalis, ngan. O, mete ne, o yan, o, mete ne. Bawal pa, ngaku pung makanyan. Ot bawal mamalis? O, lawan yu pu, mimua na ko kanaku, e. Bawal mamalis. Basta marok, sabi da ring makatua, bawal mamalis. Kutang. Kutnan da kayu pung tapatan ngeni. Bakit bawal mamalis istung ating mete? Aku ang pakibat. Natural mu namang marok mamalis istung ating mete. Lalu na potang ating bisitang makipaglame. Kabastusan ita. Pero nung ala namang tau, o teka, ikami pu, king bale mi kanita, bawal mamalis, ngara. E ke pu ginamit palis, ginamit mi pamepe, kinyanan ming kalat king bale. Marok mamalis nung ating bisita. Pero nung ala namang tau, teka mamalis, ban mipasno ka, pota makapangisnawa ya pang masalese ing mete. Kadua, nanu pa pung bawal istung, bawal mandilu, istung kematen ka, istung ating makaburul, bawal mandilu. Ing kutang, bakit? Marok. Masasabi da ring makatua, marok, bawal mandilu. E, natural mu namang marok mandilus, ating makaburul kekayu. Lalu na nung puyat ka at mapagal ka, mapasma ka at mangusang ka. Pero nung mipainawa na ka man, o teka mu mandilu, ban mipasno ka at maimasmasan ka. E pu makanyan? Nanu pang paniwalan tamu? Istung bengi, bawal, bawal manguku ampong mamalis, lumwal ing grasya, ngarang makanyan. Ing kutang, bakit? Basta marok, lumwal ing swerte, e ka mamalis tung bengi. E, natural mu namang bawal manguku istung bengi. Kanita, uling alang kuryente. Pota, kuku me ing taliri mu. O pota, palis me ing asawa mung maluat mu nang yugse. Pero nung marinat king bale mung bengi, o teka mu mamalis bengi, nung atin kang sulu, bakang manyaman matudtud. Amen? Balikan tala ring paniwalan tamung batas. O sige, tauli, katataulian. E ko pu mimimua kanaku, maluat ta na mu ring paniwalan. Sasabian da ring makatua, bawal lumaban king pari, mapapa ka, ngarang makanyan. Bawal lumaban king pari, mapapa ka, ngarang tambeng. E ka pu balu nung nukarin ibat ini. Inya siguru makanini, daragul ke buntuk pari, uling alang sasalangsang kekami, gang atin keng maling gagawan. E ko pu. Pero ali pu kaya ing buri nang sabian, ing tutu nang buring sabian, e ka makipate agyang kaninu. Marok ing panasakitan mu agyang ninu. Pero ing kutang, marok wari nung makipagsalita ka nung atin kang akakit, e matulid. Marok waring makipagmatulid ka nung atin kang balung matsurang malilyari o kaya atin kang apapansin. E wari lugud mu naman ita nung buri meng itulid ing metung a tau para king kekang parokya. Amen? Kekang tandanan, ding batas tutu naman, kailangan la ping pamintuan. Pero lawan mu la rin ding sarili mung paniwalan. Pota kailangan mung baywan, agpang king banal a kautusan. Mibata ka, pangadi mu la, luguran mu ngan. Masanting mu naman kabang tutukyan tala ring amanu at adwa na ning batas. Keka mu namang tuklasan ing tune amanuan at pagawa na ning batas. Ngana pu ning milabasan a Domingo king kekatamung ebanghelyu, ing amanu, ing salita ning batas, ngana, e ka makamate. Pero ing amanuan na ning batas talaga, e ka paisaul king mua mu. Ing adwa na ning batas, e ka makipangalugud. Pero ing pagawa na mu rin ning batas, igalang mu ring babai at ding aliwang tau. Ing sabian na ning batas, e ka manako, pero ing amanuan na mu rin ning batas, magsumikap ka, magsipag ka. Dakal tamu batas tutukyan, pero keka mu namang lawan. Nung karing batas a kekang tutukluan, ing batas bakas nang Kristo, yang kekang tutukyan. Datang na pu ing Kuaresma, malapit na ing Malay Aldo. Dakal tana na naman batas at tradisyun a tukyan, lalu na keti Betis. Kutang, ding batas, balu mu kaya ing karelang kabaldugan? Ding kekatamung tradisyun, kailangan la pa kaya talagang isundung gagawan? Nukarin da katamu kaya talagang dadalan? Karing utus, e tamu mu sana kabud mamintu, nune makayawad, maging mapamintu tamu. Tutu, kang Kristo at king bie Kristiano, dakal batas, pero e ka kabud tutuki at makikituki-tuki, nune makayawad keka ing maging kang talatuki nang Kristo. At kekang tandanan, i Kristo ing pekamaulagang batas ning bie tamu. Kang Kristo, ngana ning kaduang pamamasa, ikayu ring templu na ning Dios, kekayu ya manuknangan ning Espiritu na. Kang Kristo, uling kang Kristo, anak na katamu ning Dios. Inya dapat at agyu tamung mamintu king Ibpa. Pero kekatamung tandanan, katataulian. Ing Ginung malugud, babie no ring kayang kautusan, pero kapilan man, e na ka pilitan. Yuyutus na ka, pero kapilan man, e na ka pilitan. Anti nu makananu kaniting aldo nga iti, aldo Domingo, babie ne ning Dios keka ing kayang katawan, pero atyu keka nung keka yang pakiwangisan. Babie no ring kayang kautusan, e na mu aduan keka ing mamintu ka, nune aduan na keka ing maging mapamintu ka. Babie no ring kayang batas, e na mu aduan keka ing tuki ka at makituki ka, nune ing aduan na, maging talatuki na ka. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung maragul a kasalpantayanan king kekatamung malugud a Dios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tamung atsu banua, ing mapamatawad tamung Ibpa, linalang kekatamu king keyang wangis, ban mie tamu agpang king keyang lugud, king keyang kautusan ning lugud. Nga tamung sumabi, Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ing Santa Iglesia meyang agpang king dibinung kayapan a lub a mipakit kekatamu kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding sablang bansa mipanwanan la kapamilatan ning malugud a kapatawaran a miyabie kapamilatan nang Kristo karing sisisi at magbalik a lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding pamilya, tapat dang apakit ing lugud ning Dios Ibpa, kapamilatan ning pamanalala at pamanintindi, kapamilatan ning pengari at ding anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban itang ngan ipasyag taya ing Dios bilang kekatang Ibpa, kapamilatan ning pamaglugud tamu, e mu karing mayap, nune pati na karing marok at dapat tang saupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin i Reberendo Padre Aristotel de la Cruz a magmasusi king aldo ning keyang kebaitan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing metung a kapilubluban a mapamintu, mapakumbaba, at ing malino panimanman karing keyang kautusan. At aduan tamu king Dios ing pekamalala makapagnasan ning kekatamung pusu. O Dios, Ibpa ming mapamatawad at mapagmalasakit, birian mu ing kailangan king mie ban kamtan ing kaganapan ning kekang lugud. Ipagkalub mu king kapamilatan ning agyag ning Banal a Espiritu ing dasnan mi ing katuparan ning kekang kapagnasan para kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dios ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting tinape, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami magawang tinape ning puri ning Dios. King kapamilatan ning At ing makananu yang mekirake. Ipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak, alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau para kekami magawang inuman ning kaladua. O Ginu ming Dios, apamatulan na ka sana niting ain a daraun mi keka, king mitmung kapakumbaban ampon kapanis. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kabang daraun mi iting ain ing kapanyamban mi king Espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi, para king pangatsu mu at dapat mu keti king yatu, busal ning pamisalangsangan at pamisagsagan, balu mi king ika ing miyayarap king kapayapan karing kaisipan mi. Ing Espiritu mu babayuan no ring pusu mi, ding mitutunggali magmula lang milibayan a manu, ding mikawani miyaduangan lang gamat king pamikaluguran, at ding bansa miyabe-abe ring pagdulapan ning dalan ning kapayapan. Magobra ya ing Espiritu mu potang ing pamikaintindi wawakasan ning sigalutan, potang ing sama ipawi na ning pakalulu, at ing pamagiganti munye dalan king pamamatawad. Para kaniti sukat da kang alang patan at pasalamatan at purian, uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening pupuri. Banal, banal ka, O Ginu, at Dios kang mayupaya. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning kekang Anak, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita pagmasusyan mi ya itang pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya mete para kekami, kabang mamapun la, kinua ne karing keyang gamat ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan king kekang kayapan, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, inupig mu ing kamatayan mi. O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan ming pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakrifisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king keyang Espiritu, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilyan ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa i Francisco, at king kekaming Obispo i Florentino, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing kekang banal a kapulungan maging tanda ne ning pamisanmetung, at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud i makibalu king karelang kasalpantayanan. Ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, ding apostoles Santiago at ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi king maligayang kapanaligan ning panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan at pamayapan me ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimo. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kalulu mu. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing kaganapan ning kautusan ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu king mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban dasnan mi ing katuparan na niti king kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Makuyad mu pung announcement, ngeni pung February 19, aldo Domingo, kayari na pu ning 9 a.m. Mass, atin tamu pung General Assembly, payaus na pu ning kekatamung kura paroko, i Among Raul, kareng sablang leaders na pu ring organizations. February 22, aldo pu Miyerkules, kaniti pung daratang Miyerkules, magumpisa ne pu ing kekatamung Kuaresma, ing 40 aldong pamagsadia papunta king pamanyubling mebie, king Miyerkules na pu ing Miércoles de Ceniza o Ash Wednesday. Atin tamu pung misang alas 6 ning abak at alas 5:30 ning gatpanapun, keni pu kekatamung pisamban. At kakasal pu di Frendy Culala ning Sitio Virgen de los Remedios, i Geraldine Kalimlim ning Santa Ursula, king March 4, keni pu kekatamung pisamban. Nung atin ko pung balung sumbagal king pangabalaus na pu ning misabing kasal, ipabalu yu pu king kekatamung opisina kanaku, kaya king kekatamung kura paroko. At pasalamatan taya pu i Misis Mila Songko king pamagpagawa na pu king kuadra, king salamin na pu ning kekatamung imahe na pu kening wanan ku pu keni ning Virgen de Guadalupe. Palakpakan taya pu. Talakad ta pu. Kareng kautusan ning Ginu, e mu makayawad kekatamu ing mamintu, nune panaya nang maging mapamintu tamu. E na mu aduan ing makituki tamu kareng utus na, nune maging talatuki na katamung Kristo. E na katamu pilitan, parati na katamung ausan, ban makiwangis king keyang Anak. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sana kekayu ing metung a mapamintu at dalise pusu, king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu king pamibiebie at kapamintuan yu. Salamat king Dios.